Өлүөхүмэ улууһун Үҥкүр нэһилиэгэр саҥа хотон үөрүүлээхтик аһыллыбыта. Хотон аныгы кэмҥэ толору эппиэттиир тэрилин толору хааччыллыбыт. Саҥа тутуу Өлүөхүмэ улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга олук ууруо диэн эрэнэллэр. Алтынньы бүтэһик күнүгэр Өлүөхүмэ оройуонун Үҥкүр нэһилиэнньэтигэр саҥа ферма тутуутун бүтэрэн лиэнтэ быһыллыбыта. Кэнэҕэскигэ саҥа ферма кладовой Өлүөхүмэ тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын үрдэтиитигэр улахан хамсааһыны биэриэхтээх, үксүгэр үрдүк хаачыстыбалаах сыыр оҥорон таһаарыныгар. Артахинов Радомир Григорьевич мастер-наладчик бу көрүн үлэтигэр үлэлээбитэ отуттан тахса сыл буолбут, онтон толору хааччыллыылаах ферманы саҥа көрөр. Билигин бу хаҥа хотоҥҥо кэлэн үлэлээн эрэбит. Үчүгэй диэххэ. Хас сынах турары Уопсайынан мала 118 ынах турар. Кырдьык, тас ис өттүттэн көрдөххө ферма курдук буолбатах. Киирэн кэлиигэ килбэчийэн турар таас муоста, сылаас, билиҥҥилии толору хааччыллыылаах. Кылаабынайа ыаһыныттан саҕалаан барыта булгуччу механизированнай. Икки ыанньыксыт дьахталлар 120 сүөһү ыаһынын салайаллар. Сырдык, ичиэс, барыта үчүгэй курдук. Сылаас сырдык хотоҥҥо көһөннөр үлэһиттэр үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ сүрдээх. Виктория Платонова, Сергей Лефу, НВК Саха, Алекминск.